Kaseng National People's Party Longstone Constituency menda kasngi ka arpo prateri ukalalingkot kalayo manpalai ba ya kakai pot jong kajing trekam uba makmilan besar hakini sansnem jong kajinglong MLA jong u ha kajingalang kablolong ha opon New Longstone layo manpalai ba ya kani kakai pot pentrekam da u General Secretary ke NPP Longstone Block uba ELCM haringkat kajing donlang kinong yalam bat kita khot ke NPYF NPP Women's Wing bat ke NPP Media Cell uba ELCM habakran hak kasngi ulapun sngawru yak bebon kajing rekam bat kimati jong karoi kapar kiba utei UMLA ulale na ka benda ka Longstone ya kani ka kot lengkap ya ka bangitip kum di sansnem karoi kapar ha Longstone constituency akaba nakalian jong iba makbilan besar UMLA jong ka Longstone bat balong rupo bentong MLA jong ka NPP pemeta akan ikan niyo pelaj yang kani ka kot kadi ka jingbu jingtho ya ka jingtre kam jong u lalu ka snem arja khatra hadu uni snem arja akwa mat kadi jingbu jingtho ka sedang adu belaimas arja khatra hadu disumbar arja akwa dikadi ka jingbu jingtho ya ka jingtre kam scheme bagi projek di beberapa ya ka ba la kalian jong iba makmilan bersat ilawan ra kani ka constituency hakini ki Islam kaktin ka ong ba ke jingkren ila pan put no jingkren ila pan ja no andre ki jingtho isa juno ba dia kini jingbu record inge ba kan long ka longuna ya ki longdin agaba pek ba ti pertubun ya ai ka ba uni unong yalam jungi persiapan le buat properti usaha kini kisah Islam. Tadi kedai kajing ai jing pen ya ka jing bentoy ya ka baki pai ba iyo lengba leu ka mali unong yalam jungi kini kisah Islam. Bagi lapan i hang ni ya ka wei pegawai ka benta ya ka ba la kalian ka jongku persiapan beliau la dai ya ki project ba ta dai ya ki kam di bawah persiapan beliau, lalu dari skim di bawah nak sorkar kami, lalu dari skim di bawah nak sorkar jelah bakum juru, skim ke bawah dari ke bawah membah kembali, lalu dari SRWP, bagi dua skim dari bagi youth club, sport club, bagi kajian dari rupa di seng jong di long kami, kita di balayok di mentoy nak ketika skim. Tilada baik di tua bantip ya kani ke jingtre kam jong family di don sibun ke jing talk ya bangai kani ke ka dokumen tadi ka plot ya ka bala pensisa ya ke jingtre kam jong ibu kenang ya kani ke jing talk la ka benta pai ba tim don kam su banda pan RTI la leban apply RTI ka ba penduduk bisa